baliw na emot. Simpan, simpan. Sino ba to? Simpan, no? Ni hao ma. Ni hao ma, simpan, no? Simpan. Who's this simpan? Oh, it's Simon. Simpan, Simon. Simon ka, simpan. Okay. Ay, dito. Bagata. Ay, napalap. May Mall of Asia pala dito sa Hong Kong. Shenpan, no? Shenpan, no? Huli, Shenpan, no? Dali na, punta ka na dito, Pinas. Punta ka na dito, Pinas, Shenpan, no? Huli mo, oh, Simon. Wow! Galing! Woo! Woo! Ano pinapanood nyo dyan? Ayun, no, Shenpan, no? Huli, Shenpan, no? Punta ka na dito, Pinas, Shenpan. Ang galing, ngayon ako nakakita ng ganyang fountain.